Énɛ́ cɛ́ɖɛ́cɛ́ɖɛ́ sín ama, étɛ́ kɔn nɔ wa? A kɔn nɔ mɔ ama énɛ́ tɛgbɛ sín. A nɔ mɔ bó nɔ xwa nyi gbě, é ɖo gle towe mɛ, é ɖo xɔ towe kpá, a kun atínta tɔn sín xwé towe gbe. Nǔ ɖagbe wɛ ka nyí, bɔ a fɔ́n, bó ɖo hinhɛn gblé wɛ. Ɖagbe wɛ é nyí é ɔ́, a fɔ́n, bó ɖo hinhɛn gblé wɛ. Hǔn bó tunwun ɖɔ lé, ani wɛ é kɔn nɔ wa? Énɛ́ wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó égbé kpódó mɛɖaxó Avaku Hweɖénakpo ǎ kpó bɔ Ajimɔ kú ɖo nǔgbó, gán gɔbi towe. Ganjí gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ zɛ́ nu bɔ é jɛ ɖo loma gán gɔbi lɔ san ɖe go a. Nú mɔ nyi gbɔn nɛ bɔ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ wlɛ́ gidɔ mlɔmlɔ yě o. Ényí mi klé zé dó nukpa ná ɖe ɖɔ jǐhán ɖé ɔ́, ló jɛ jǐ jǐ zɛ́ nu mɔ jɛ ɖo. Avaku Hweɖénakpo ǎ. To nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ ayǐ e jí mǐ ɖe é. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó dó gbe nú mɛ e ɖó xwé élɔ́ é, ɖɔ jidɔ́ ná nyí káká n'i. Ɖó mǐ sixú ɖɔ nǔɖé hwe dó e bɔ mǐ ná lɛ́ wá gɔ́ n'i ǎ. Mɛ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná xo ɖɛ n'i bɔ é ná dɔ́ ji, bó ná lɛ́ wa nǔ hú le, bɔ to ɔ́ ná ɖu ale tɔn. Nǔ e wa é ɖe ɔ́, é ɖésú wɛ ale tɔn ɖu wɛ ǎ, to ɔ́ wɛ ɖuɖu wɛ. Cɛɖɛcɛɖɛ ma. Xó jɔ xó wɛ, égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó ama ɖokpó wú, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ cɛɖɛcɛɖɛ. Cɛɖɛcɛɖɛ. Ama jǎ nyi ɖi a? Nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ mɔ̌ wɛ a kanbyɔ́ mì hwɛhwɛ. Nú è xo ɖɛ ava kú ɖe nukpo. Ayǐhɔ́n ná nyɔ́ nú we. Nyaví ɛ, gbɛmɛ ná nyɔ́ nú we. Énɛ́ è xo ɖɛ nú mɛ ɔ́ ní cɛ è nɔ ɖɔ. Nú è xo ɖɛ nú we ɔ́, é ɖó ná cɛ. Ɖɛ towe ma yi cicɛ mɛ ǎ hǔn, è ko xo ǎ. Cɛɖɛcɛɖɛ. Cɛ wɛ ɖɛ cɛ. Cóbɔ è mɔ ɖuɖéji. Cɛɖɛcɛɖɛ cóbɔ è mɔ ɖuɖéji ganjí gbangban gbidigbidi. Nɛ̌ è ka bló gbɔn bɔ ɖɛ ɔ́ cɛ? Fí e mǐ ná bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Énɛ́ mǐ ko mɔ flɛ́kɛ́sɛ́ nukɔn mǐtɔn nɛ́ mɛ. Mǐ ná mɔ ɖɔ que é ɖó kwín. Bɔ kwín lɛ́ɛ nɔ lɛ́ ɖó atɔn. Ɖé lɛ́ɛ nɔ yi ɖó ɛnɛ ɖé mɛ. É kpítí ǎ. É nɔ yi ɖó ɛnɛ ɖé mɛ. Kwín atɔn ɖě ɖó ɔ́, nǔ ɖaxó ɖokpó wɛ nyí. Bɔ mǐ ná ba kwín atɔnnɔ ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe. Ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é bló. Sínsɛ́n tɔn ɖɔ nǔ xó ɖé ɖɔ mì go ɖe ná. Sínsɛ́n ɔ́ sín kwín é ɖɔ wɛ mǐ ɖe. Mǐ ɖo nǔ ɖěvo ɖɔ wɛ ǎ. Ɖokpó ɖokpó atɔn, tɛ́nwe ɖě mǐ ba lɛ́ɛ ɔ́. Atɔn atɔn donu tɛ́nwe é bló ko. É bló 21. Kwín 21 wɛ ná ná. Mǐ ná zé atákún mǐtɔn lě ɖě mǐ nɔ ɖɔ atákpa ɔ́ wɛ ná ɖó te, bɔ è nǎ ɖe atákún 51 sín mɛ, bó ná zé gɔ́ nú kwín 21 ɔ́. Étɛ́ è ka jǎ bló ná? È nǎ li. Bɔ mɛ e nyí mɛ, bɔ nudó ɖé ko ɖo wútu tɔn, wɛ mǐ jǎ súnsún. Ami asúnsún nudó. È nǎ súnsún nudó. Ényí ɖɔ a yi wa gblǒ bɔ è dó nú we ɔ́ vo nɛ́. Amɔ̌ a ka ɖo xwí ma ɖ'ayǐ nú nǔɖé bɔ è dó nú we bɔ é ɖiɖi wɛ, é ɖo cicɛ wɛ ɔ́. Àbí mɛ ma ɖɔ blɔ dɛgbɛ dɛgbɛ àbí fi lɔ nu ke ma yi gbele wa. É ɖo nya tagbajɛ bó ɖo gali nu wɛ bó ɖo wěma kplɔ́n wɛ, bɔ hwɛ ɖɔ nǔ ná nyɔ́ n'i ǎ, bɔ nǔgbó ɔ́ é ɖo yiyi wɛ, nǔ ɔ́ jɛ afɔ klɛ́n jí nǔgbó. Mǐ ná lɛ́ kɔ ná bɔ xwé lɛ́ɛ gbe ɖokpó ɖokpó ná mɔ fífá. Ɖó émission élɔ́ ɔ́, fífá xwé lɛ́ɛ tɔn, hwɛndo lɛ́ɛ tɔn wɛ mǐ ɖe. Gbangban gbédégbédé bɔ mí wò yawu tɔn dó sín. Hǔn mi si lɛ́ ɖe sín kɔ ǎ. Énɛ́. Hǔn mɛ énɛ́ ɖě li kwín tɛ́nwe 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 ɖě ɔ́ kpó 51 ɖě ɔ́ kpó ɔ́, è nǎ li bǐ. Bǐ xwí è li ɖó kpɔ́ àbí? È nǎ li bǐ ɖó kpɔ́. È nǎ li bǐ, nú é nyí bɔ è nǎ xyá bó ná li bɔ é ná mɛ́ ganjí. Bɔ nú mɛ énɛ́ ɔ́, nú è jǎwe ɖɛ xo nú vodún gbé ba ka yi vodún ɔ́ xɔsá ɖ'ayǐ ǎ, ani è nɔ bló cóbó nɔ byɔ́ vodún xɔ? Ayi, è nɔ ɖe afɔkpa wɛ a? È nǎ slá wǔ nú we. È nǎ slá wǔ nú we hwɛ̌, amɔ awo hwɛ̌ hǔn. È nǎ slá wǔ nú we hwɛ̌. Hǔn mɛ énɛ́ òslá ɖě ján bló ɔ́, éyɛ́ tɔn é ná nɔ kɔn ɖó sin mɛ, bó nɔ lɛ wǔ ná. A nɔ kɔn kpɛɖé dó sin mɛ. Kpɛɖé ɖó sin mɛ bó ná nɔ lɛ wǔ ná. É bló azɔn atɔn wɛ ná ɖó te. É nyí sukpɔ́ wɛ ǎ. Atɔn wɛ ná bló kpowun bó ɖó te. É nyí ɖɔ mǐ ɖɔ é ná nu wɛ ǎ. Éeǒ, é nyí vɛ́nu wɛ ǎ mɛ. Nǔ wɛ bɔ è nɔ ɖu ganjí. É ná yi do. Ɖě bló mɔ̌, é slá wǔ nú éɖée. Bɔ nǔ nyanya ɖě è ɖɔ dó wútu tɔn bɔ é cicɛ wɛ bɔ é sín ɖó énɛ́ lɛ́ɛ wú bɔ é ɖo dindɔn ɛ dó gǔdo wɛ lɛ́ɛ ɔ́. É lɛ nǔ lɛ́ɛ fi ná gbalago. É bɛ ɖo alɛ we. Hǔn ɖɛ tɔn ná yi cicɛ mɛ, bɔ nyɛ ná dó ná gosín wútu tɔn. Hwekɛ́nu é zé ka ɔ́. Oka ná nyí ká, bɔ go ná nyí go. Énɛ́ bɔ nukɔn yi é ná tíin n'i. Ninɔmɛ ɖokpó nɛ́. Mǐ ɖ'ayǐ ɔ́, sɔ e wá yi ɔ́, nǔ e a ɖu ɔ́ un tunwun ǎ mɛ. Ɖó weekend ɔ́ a ko ɖu nǔɖé bɔ é ko nyí nǔɖé bó nyí salade, nǔɖé nǔɖé bɔ è bló kpɛtɛkpɛtɛ ɖo fí ɖé bɔ a ko ɖu bɔ hwi jɛ́n ɖu nǔ ɖagbe bó wá xwé. Hwi jɛ́n ganjí bɔ adɔgo mɛ towe kpé dó jí sɔ. Bɔ é ɖo kutukutu ɖɔ wɛ. Có ɔ́, é ɖo mɔ̌ wá ɖɔ é ɖɔ nǔɖé ǎ bɔ a ba klé bó nu kpowun. Ɖěe a ɖu nǔ énɛ́ bɔ é bló mɔ̌ ɔ́, é ɖó déchets ɖé lɛ́ɛ. Nǔ e nyí ami nú kpɛtɛkpɛtɛ énɛ́ lɛ́ɛ, é nɔ ɖó déchets ɖé lɛ́ɛ, bó nɔ tlɛ́ dó paroi de la villosité intestinale mǐtɔn wú. Adɔgbó mǐtɔn, é ɖó nǔ ɖi serviette ɖɔhun ɖo dɔ̌n. Bɔ serviette énɛ́ ɔ́, nú ami ɖo bǐblɛ́ wɛ ɔ́, azɔnjijɛ ɔ́, é nɔ yá hú nǔ e gbɔn fí sɔ é. Donc, ami e blá dó nǔ énɛ́ kpó déchets nǔ maɖ'ayǐ tɔn ɖě ján dó fínɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, azǎn ɖo yiyi wɛ, normalement mǐ ná nɔ klɔ́ nǔ énɛ́ mɛ. Serviette towe kwíji nɛ́ a ma klɔ́ ǎ, nú é ma nya ǎ. É hwɛ́n ǎ. Ee nɛ́, bó ná lɛ́ dó azɔn hwi ɖésú ɔ́. Có wǔ wɛ yɛ ka súnsún. Adɔgo mɛ nɛ́ ɖě ka ɖe nɛ́. Hǔn azɔn mǐ ɖó ná nyi alɔ ná dandan bɔ mǐ ná ɖó vivo ɔ́, ama énɛ́ wɛ mǐ ná ba, ama tɔn é wɛ mǐ ná ba. Bɔ zǎnzǎn tɛɛn wɛ è nǎ kúsú ama ɔ́. Zǎnzǎn tɛɛn wɛ è nɔ yi ba. Éo, è nǎ kó ba ama ɔ́, bɔ è nǎ dɔ́ fínɛ́. Bɔ zǎnzǎn tɛɛn, ɖó ama ba zǎnzǎn nyɔ́ ǎ. Nǔví ɖo gbɛ. É nɔ ɖo wútu tɔn, fièvre typhoïde wɛ é nɔ hɛn wá. È nǎ ba ɖo sɔ nǔɖi gan 4, gan 5 mɛ ɖɔhun, bó ná zé ɖó fínɛ́. Bɔ é jɛ zǎnzǎn ɔ́, ɖěe è fɔ́n ɔ́, è nǎ zé bó ná kúsú i. È nǎ kúsú amasin ganjí tɔn, bó ná ná ɛ sin kpɛɖé ɖě ná nyí kléwún bɔ mɛ ɖokpó mɛ we ná si nu ɔ́. Bɔ è bló mɔ̌ lo ɔ́, è nǎ zé ɖó myɔ jí, bɔ é ná chauffer yɛ́ɛ́ɖé. É bló mɔ̌ lo ɔ́, è nǎ zé amasin énɛ́ sɔ́ jó nú mɛ e ján nu é. É sukpɔ́ dín, é nyí bǐya nukɔ́fu mǐtɔn ɖokpó mɛ, mɛ ɖokpó kpowun, é ko nyɔ́ xóxó, yɛ̌yi xó wɛ. Bɔ kéze énɛ́ mɛ ɔ́, é ná yi kpá gúdo, bó ná klɔ́ nǔ e nyí nǔ déchets ɖě ɖo adɔ tɔn mɛ tɛ́ dó wɛ dɔ̌n. Bɔ é ɖo ayǐ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ná dó azɔn ɛ ɔ́, é klɔ́. Nyɛ ɔ́, nyɛ ko bló nú vǐ nyɛtɔn lɛ́ɛ ɖo hwenu e azɔ̌mɛ ɔ́ fó é. É lɛ́ɛ nǎ bɛ́ din ɔ́, nǎ lɛ́ bló. Mɛ mɔ̌ ǎ, azɔn mɛ ɖésú wɛ nɔ nyi alɔ ná. Nú é bló mɔ̌, é ná kpá gúdo yi káká. É wá mɔ ɖɔ émí ɖo fatigué wɛ, nǔ ɖo kɔ ci n'i wɛ ɔ́, è nǎ ba gi kpɔn mǐtɔn, gi e mǐ li é nɔ ɖó kpɔn, gi wɛ un ɖɔ, un ɖɔ wɔ̌ ǎ. Soit mɛ ɔ́ ná xɔ akpán, é besoin sucre ǎ, é besoin nǔ ɖě ǎ, bɔ è nǎ ná ɛ kpowun bɔ é ná nu, bɔ nǔ e kpá gúdo yi é ɖe ɔ́ lɛ́ɛ ná nɔ te gbán. Ényí mɛɖé lɛ́ɛ tɔn, ɖó organisme lɛ́ɛ bǐ nyí ɖokpó ɔ́ ǎ. Ɖé vla nɔ vo, mɛɖé tɔn tíin, bɔ éyɛ́ ma coupé ǎ, ɖě é bló mɔ̌ é ma nɔ te ǎ, è nǎ wún ami vɔvɔ bɔ é ná nu kpɛɖé kpowun. Hǔn, o flá alɔ ɖokpó mɛ nú éyɛ́ ǎ. É jɔ gbé mɛ ní gbɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě nɔ wá din o akpɛ yé ma mɔ akpa, Mawu bɛ mi yɔ ami vɔvɔ sín wo títí. Ɖó é nɔ wá jɛ, ényí ma mɔ akpa ɖo gan 10 lɔ mɛ wa lo. Ami vɔvɔ ko fínɛ́. É tɛ yi fí ɖěbǔ wɛ ná jɛ huitième bɔ kpɛɖé ɖě ná wún n'i kpowun bɔ é tɛ yi kɔ́fu ɖokpó ɔ́ sukpɔ́. Mawu bɛ ma nɔ te akpán kɛ́ɖɛ́ jí. É nɔ te akpán kɛ́ɖɛ́ jí yá gbé. Énɛ́ wɛ é kpo ɖokpó. Xójɔ xó wɛ mǐ ɖɔ. Ényí ɖɔ mǐ ɖ'ayǐ ɔ́, nǔ ɖó ná nyɔ́ nú mǐ ɖo dandan mɛ. Gbangban gidigidi mí ná ma nɛ́ gɛ́ lɔ ɖɔ wá ma jɛ. Mǐ ka xo nǔ nyɔ́ nú mǐ ɖo mǐ kan ɔ́, nǔ ɖokpó tíin bɔ nyɛ ɔ́ nyɛ nɔ ɖɔ, un tunwun é nɔ nɔ mɔ̌ nú mɛ e kpo lɛ́ɛ ǎ. Il faut vivre avant de réaliser. A ɖǒ ná ɖo gbɛ cóbó ná wa nǔ. Ɖó é ɖɔ a gosín fí ɔ́, nǔ e a wa ɔ́ nɔ te ɖó fínɛ́. Vǐ towe jɛ́n ná su cóbó ná kpé d'é nu. Ma lɔn gbeɖé bó gosín fí ɖó mɔ̌ wú ó. Xo hwiɖée kan kpɛɖé. Ényí ɖɔ mǐ zé cɛɖɛcɛɖɛ sín kún énɛ́ ɔ́, agbete, bɔ mǐ mɔ atákpa ɖokpó ɖ'é jí. Mi byɔ́ mɛxó lɛ́ɛ mɛ. Eyo, mi ɖo nya bó, mi ɖo nya bó, é ɖo ya gbɔn mi zé cɛɖɛcɛɖɛ sín ama. Ee, ama nɔ. Zé atákpa ɖo kwín tɔn. Kwín tɔn lɔ. O zé atákpa ɖé kpo ɖ'é jí lɔ. O zé atákpa ɖokpó ɖ'é jí ɔ́. Nǎ yi ná bɛ́ yi ɖo atákpa jí, ná zé o yé tata kpowun lě a? Ná bɛ́ yi ɖo lě. Mi ɖɔ xó, mi ɖɔ xó ná to mi to lě yé ni mɔ. É nɔ jló mǐ bɔ mǐ ná tunwun. Est-ce que mɛ e ɖo nǔ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è ka kpíkpé bó bǐbló wɛ a? Mɛ e ka ɖo bǐbló lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è ka nɔ bló gbɔn ɖě mǐdɛɛ mǐ ɖɔ gbɔn ɖě a? Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ ná ɖɔ é kún ɖi ó, parce que é yí nǔ dó. Mǐ nɛ́ a cɛ ǎ, bɔ é ka yí nǔ dó. É wɛ zɔ́n é cɛ ǎ. Mɛ e ma yí nǔɖé dó ǎ, éyɛ́ nɔ ɖɔ que émítɔn ɖi. Hǔn wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, mɛ sukpɔ́ sise wɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ nǔ ko wɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖó gbɛ si nyɔ́ nú mɛ bǐ zɛnzɛn ǎ mɔ. Donc mǐ ná zé atákpa ɖokpó ɖ'é jí. Bɔ ama ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ, éeǒ, é ná wá. É sì nɔ fí ɖě bó gló mi ǎ. Ée è ɖ'ayǐ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ wá jɛ mɛ wú kpawun. A sì ɖ'ayǐ bɔ a kló nǔ kpɛví ɖé ɖo agbaza wú din, bɔ nǔ énɛ́ é sín ɖó nǔ énɛ́ wú káká bɔ agbaza towe bǐ wɔ. È nǎ tɛ́nkpɔ́n. Dado mɛ. Nǔcyɔ́ wɛ nɔ vɛ́ sín, é nyí mɔ̌ wɛ a? Alɔ wɛ ɖo gǔdo ná hǔn. Alɔ wiwi ɔ́ éyɛ́ ma nɔ nyɔ́ klɔ́ mɔ̌ nɛ́. Nǔ ɔ́ ko wi ɖ'ayǐ. Ényí é ɖo mɔ̌ nú mɛɖé ɔ́ lo. É ɖo mɔ̌ nú mɛɖé ɔ́, nǔ e mɛ ɔ́ ná bló ɔ́ nɛ́. É ná zé atákpa ɖokpó kpó cɛɖɛcɛɖɛ sín kwín kpó. Kwín ɔ́ nabí? Kwín ɔ́ nɛ́, atɔn jɛ́n mǐ ɖɔ sín. Atɔn ɔ́ bló, é bló 7, é bló 9, é bló 9. Mǐ zé atɔn, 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 é bló 9. Éyɛ́ ko ɖó nyǐkɔ tɔn ɖo fínɛ́. Atákpa ɖokpó ná jɛ jǐ tɔn. Bɔ ama ɖokpó tíin, bon, é ná bɛ́ nǔ lɛ́ɛ dó sin mɛ, ná flín ama ɔ́, énɛ́ ɔ́ sì bú dó mi gbeɖé ǎ. È nǎ bɛ́ nǔ lɛ́ɛ kɔn ɖó sin ɖokpó mɛ, bɔ è nǎ va ɛ nú égbé sɔ azǎn atɔn gbe. Bɔ mɛ ɔ́, é ná nɔ zé bó ná nɔ fún nukúnmɛ ná ɖě mǐ nɔ fún nukúnmɛ ɖe lě. Nú a fún nukúnmɛ fó zǎnzǎn ɔ́, é ná nɔ fún nukúnmɛ ná. É lɛ́ jɛ ya yi mlɔ́ gbé gbadanu ɔ́, é ná nɔ fún nukúnmɛ ná. Nukún tɔn ná mɔ nǔ vɔvɔ gbeɖé ǎ, c'est-à-dire nǔ e nyí nǔ dá baɖa bó nɔ jɛ vanvan é ɔ́, ɖěbǔ ná jɛ dó yɛ jí ǎ. Nǔ e é nɔ wa, azɔ̌ e é nɔ wa ɔ́ nɛ́. Hǔn è nǎ bó sɛ nǔɖé ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖó ná mɔ ɛ káká hwɛ̌ cóbó ná wá. Ényí ɖɔ mǐ ɖo adin gbɔn ɔ́. Amɔ̌ mi ka ɖe ɖokpó jí mɛ. É wá má wɔn wɛ, mais nǎ flín cóbó cí te. Nǎ flín dandan. Un mɔ ɖɔ é vɛ́ ɖó tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ énɛ́ yě ní tɛ. Ye ma mɔ wɛ ma jɛ wɛ mɛ na kan mi lɛ wá yi ɖo ɛkpɛn lɔ yi mɔ. Mi lɛ wá ɛkpɛn lɔ yi mɛ yi lɛ gbɛ mɛ. Sɛnu mɔ jɛ mi do gúdo ayi ɖɔ mlɔmlɔ. Sɛnu mɔ mi ɖɔ ɖɔ ye zán o, ye nɔ ɖɔ, ye nya o, ye nɔ bɛ yi te ma mɔ ɖɔ nya yi. Na mi lɛ do kí ɖɔ ye o, mi lɛ ɖo azɔn wa nǔgbó gbangban gbédégbédé. Gbɛví. Lɔmɔ ɖɔ yi mɔ nya nɔ te do lɛ o. Fí e ná nɔ te do. Abagu. Ma na wú gan ni wa. Mi nɔ mi ko kwɛ. Mi nɔ tɔn lɔ jí. Sɛnu mɔ e jɛ kɛ ɖo. O Adimo kú ɖe ɖokpo. Ná dó gbe nú Sojinu Michel. Kpéjéɖe kún ma. Ah, kpéjéɖe kún ní ama. Ama tɔn, é wɛ ná jɛ jǐ tɔn. Ama nɔ te nɛ. Nǔ wɛ bɛ nɔ dó ɖó xwé gbe bǐ. Nǔ wɛ bɛ nɔ dó ɖó xwé gbe bɛ nɔ wa azɔ̌ ganjí. Atín wɛ hǔn. Atín wɛ hǔn. É ɖo secrétaire général sín xwé sín. Jɔxódó é ɖo fí e kpɔ́n ɖe. É ɖɔ ɖe hǔn. É ya ná xlɛ́ we. É xwé nyɛ lɔ tɔn gbe. A ka ma wo a? A ma wo a? È si xlɛ́ we. Kwlítɔ́ wɛ a? Éo, cóbónú ɖó fí ama ɖé lɛ́ɛ nɔ nɔ é ɔ́, fí énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyí fí kpowun ǎ. Gbé ama gi mɛ mɔ akún sian wa yi wa do. Nyɛ sian wa xí ɖɔ un ɖe ǎ mɛ. Sian wa xí ɖɔ un ɖe ǎ mɛ. Ná gbɔn fí ɖé bó ná dó gbe nú Michel Sojinu. Wɛ kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ kpán ɖo xwé tɔn gbe ɖo Akásátó fínɛ́. Ma xɔ ɖo kplɛ́bɛ́ mi nɔ ɖɔ abǐ nɛ mɛ. Kplɛ́bɛ́. É mɛ ɖe ba, fauteuil. Ah, é ganja azinkpo tɔn mɛ. É ganja azinkpo tɔn mɛ. Wɔcɔnu. Wɔcɔnu ɖo zɔn mɛ. É ɖo tɔn mɛ fínɛ́, mi dó gbe tɔn ɖɔ lé ní kúdó mɛkúnkún kpódó yɛ yi kpán. Mɔ kpó ná dó gbe nú Gilbert Agɔn. É ɖo hwɛndo dɔn. Tokpɔn aví gán xóxó hwɛndo tɔn. Wǎ nɔ ɖɔ ní yɛ jí. É gé ma tro kí vǐ tɔn mɛ nɛ́. É kpó ɖé mɛ ká yɛ sɔ. Bó ná dó gbe nú Anyɔ̌mi ná nyɔ́ we. A tunwun mɛ ɖaxó énɛ́ a? Ɖo nya. A tunwun a? Ɖo nya ce. A ɖɔ ce a ɖɔ ye dó gbe nú yě mɛ nǔtɔ́tɔ́ e nɔ wa ɖagbe nú mǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, mǐ dó gbe yě bǐ ɖɔ lé mi ní kúdó azɔ̌ mitɔn. É nɔ wa mɛ ɖésú lɔ jɛ kɔn dó gbe tɔn bó ná dó gbe nú Avakú sín nǎjínɔ, asi nǎjínɔ tɔn kpɛví ɔ́, e nɔ bló ɖó lě é. Mǐ dó gbe nú ɖɔ lé ní kúdó azɔ̌ tɔn mɛ. Azɔ̌ tɔn mɛ. Ɖɔ azɔ̌ tɔn mɛ. Amɔ̌ mi lɛ́ ɖó nǔ xó ɖɔ. Avakú kɛlɛ jɛ ná dó lɔ lɛ. Bɔ mɛ ɖe gbidi wǒ nú wɛ agbedi ko ní jí. Gbɛ mi lɛ ma ko gbidi. Xɔ ma gbidi wǒ ní nɛ́. Mu ya gbɛ ma wa. Mɛ ɖe ko gbidi. Ɖɔ cɛ. Mɛkpɔ́ntɔ́, sɛnu mɔ yɔ lɔ wúsu takun ná ɖe gbe mɔ kɛ sɛnu mɔ e jɛ ɖo blɛ kún ɖo gbigbɔn e ka ní mɛ dó gbe ná. Hunnɔ gán Jɔwámɔ Ajan. É ɖɔ kpɔ ɖo gbɛnu sisi kpɔ kúkú sisi ɖo wě ɖo agé gbangban gbidigbidi ɖo yɛn gán sɛnu mɔ e jɛ ɖo an dó gbe ná. Kábìlì kótó hǔn vló kpó agita tó cyáncyán. Dǎ wé nyɔ́ ɖo han so cyán wé wé ɖo akɔlɔ mɛ ɖo kpakɔlɔ mɛ ya gbangba sɛnu mɔ jɛ wé ɖo akɔlɔ mɛ sàn ɔ́ fí sàn wɛ nu. Bɔ dǎ wé lɔ ɖɔ mɛ mɔ ní ɖo vodún aglɔngba mɔ ɖo alé ɖo kéké lɔ. Mɛ mɔ ɖo vodún aglɔngba mɛ mɔ ɖo jí nɛ. Gbangban gbidi aglɔngba mɔ ɖo alé do ɖo anɔ zun ɖo tɛgbɛ ɔ. Mɛ mɔ ɖo jí nɛ lɔ dogbe ana dédé nɛ. Aho nɛ gbangban gbidi gbɔ sakpo kapo mi lɛ yɔ ɖɔ gbangban wɔ. E lɔ nu ɖe jí kpɛ jɛ ɖe jí gba. Sɛnu mɔ e jɛ ɖe ɖo. Jɔ wa mɔ mɛ tɔn mɛ ma nɔ jo do wa. Mi kpo ma ana gi nɛ. Nu mɔ e gbɔn nɛ ba mi a dogbe tɔn ɖo ani. Un dogbe ná zan wɛ lɛ bǐ. Sɛnu mɔ jɛ Dada Matsaku. Président balabala Volier Emmanuel Agbojɔgbe yɔ. Ɖɔ ɖɔ ná ní kú dɔ sɔn tɔn. Na Mawu ní kpɔn. Ɖɔ ná ní kú dɔ sɔn tɔn dan. Mi dogbe ná gan lɛ bǐ kpákpátá. Donc là balo ma xɔ nɔ mɔ. Ɖɔ ná tɛ́ ní gbe, ɖɔ ná bɛ tɛ́ ní gbe ɖagɔ ɖi. Sɛnu mɔ e jɛ ɖe ɖo. Egbe tɔn ma ná wú gan ní wa. An ɖɔ ná mɛ mɔ ɖo mɔ lɔ jí lɛ ɖɔ mɔ ɖɔ mi a dogbe. Mɛ ɖaxó wa Kilas. Akilɛs Yarigo, élɔ́ ní ɖo mɔ lɔ jí mi a dogbe tɔn ɖɔ ní kú dɔ sɔn tɔn bɔ. É nya byɔ́ xɔ lɛ vǔ mɛ fɔ́n Martin Tɔyínsɛ. É yi gbódó Wesuga Valida. Eye mɔ wele lɛ nu jan godo ɖo yɛn ganjí ɖó mi vi sɛ sɛ mɔ e jɛ yɛ ɖo bɔ. Atrɔn xɔ ní gbɛ mɛ ɔ́, ná do kpɔn xɔ lɛ vo mɛ ɔ́, agi ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ. Modeste hun ɖé kpɔn jí. Élɔ́ ní ɖó yɛn bɔ Twitter nɛ ya, Kékété nɛ ya, Facebook, YouTube. Amɔ dédé ayi, é ná asi gbɔn jí jɛ, bɔ mi ɖo mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Ma ka hɔn gi ɖɔ mlɔmlɔ gba gbɛn kpɔn mɛ ɖe TV ɔ́, mi ɖo Play Store jí nɔ, mi ɖo Play Store jí, ngɔ ɖo Google jí, mi ɖe yi kpékpé ɔ́, mi ɖo mi lɛ kpɔn ɖo wa, ali kí ali ɔ́, sɛnu mɔ e jɛ ɖo. Sɛ kí lɔ mi bɛ sɛ ɖagbɔn ná mi. Ényí e jɛ sati lě gbe ɔ́, mi gɔ ali lɛ kpan nukɔn, mi nɔ zo ɔlɔkpa vo en bonne et due forme, ali kí ali ɔ́.